Naka, naka, cola, cola. Naka na sema mai. Cola, cola. Isa. Isa, bula Vunaniu, bula Vunaniu. Isa, rogorogo vinaka dina na sere qo, sere na Oilei Serua. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ena veivanua kece o ni sema tiko mai kina na siga vinaka nikua. Yakavi tiko ni Siga Tabu mai Viti, na ika19 ni siga ni vula o Sepiteba. Na oti qo na 5 ena 10 na miniti, e? Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na noda dau veitalanoa tiko ena veimua ni macawa, na vula oqo na vula kei Serua. Qo vei keitou i Hawaii, se siga Vakarauwai tiko, sa oti qo na 7 ena 10 na miniti ena bogi. Da vakavinavinaka ni solia tu na Kalou na bula, na icegu ni bula vei keda, meda mai sota vata ena yakavi vinaka nikua, meda mai veitalanoa, da veiwasei, da veidredrevaki, da sema vata na veiwekani. Na ka e laurai tiko ena vatavata qo ni kauti keda vata mai. Na vanua cava ga eda tiko kina, au nuitaka ni na veitalanoa nikua eda na tale katoa ena levu na ka eda na rogoca, eda na vulica mai vua na noda vulagi e sa tiko vata kei keda ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinaka vei kemuni kece sara na sema tiko mai valagi. Dou bula vinaka na turaga marama qasenivuli mai Mongolia, na italo Selini Batikota, dou bula tale ga mai Dubai, dou bula tale ga mai Japani, kei kemudou na veiwekani Amerika, sega tale ga ni guileca na veivanua mai na tokalau e loma ni dou vakarorogo tiko mai. Ni bula, ni bula vinaka. Vei kemuni na sema vakadra ena vanua o Serua, sa gole tiko ena vakabula vei kemuni kece sara. Sega tale ga ni guileca rua na matanitu voleka toka i Viti, Australia kei Niusiladi, era levu sara na veiwekani era dau sema tiko mai ena ivatavata qo ena veiyakavi kece ni Siga Tabu. Eda marautaka ni rawa vei keda meda mai dabe vata, da mai veiwasei, ka sa tiko sara ga qo na keda maliwa na noda vulagi. Eda sa na vakabula sara qo vua Cola Dravi, Cola Vina Tevita Boseiwaqa. Cola, cola vina tau, muru cola vina. Matai na vakavinavinaka vakalevu na Sureti ena lemuru vatavata vakaveigone. Gu matavacola moni ga vakuru na koile datou. Tu cola vina, cola vina na ledu vanua vakaveigone ina ledu tikina e va. O Serua, o Batiwai, Deuba, o Taqeni, o Nuku. Mutu cola vina moni na vanua drodromaki na sucu. Sia na vanua qu vasu ke, mutu cola me, cola vina mai na Gado, mai Vaturu. Mutu cola vina na ledatou na vanua vasu ke o Kuga, e Vunibau. Na yavusa moni ga o Korolevu. Tu cola vina na vanua vasu ke o Tai. Mai na ledatou na vanua vakaveigone mai Vatukarasa. Baravi Nadroga. Tu cola vina riki me i na Vuniqaro mai Ledinono mai Korovuto mai Nadi. Malo, malo na bula mai Mate Road mai Korovuto. Kila ni dou bula vinaka tiko. Ni sa bula vinaka na turaga kei kemuni na marama, cauravou, na gone yalewa, kemuni na lalai. Ni yavutu mai na veiyavutu turaga mai na nodatou matanitu tolu. Burebasaga, Kubuna vata kei na Tovata. Kemuni na sema tiko mai ni tiko qo i nodatou vanua lomani qo Viti. Vata kei kemuni na tiko mai vanua tani. Ni sa bula vinaka. Tu cola vinaka. Sa totoka, totoka na veisemati vakaveiwekani ena yakavi vinaka nikua. Lelevu ra vakabula sara tiko mai qo. Vinaka, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai ena veiwasei eda vakanamata tiko kina na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara tau. Kerea ga kevaka rawa ga ni o ni vakamacala tiko kei kemuni ga na vanua o ni a vuli kina, kei na vanua tale ga ni a susu kina, o ni sa cavuta vakalailai na nomuni vakabula, kei na vanua tale ga o ni cakacaka kina, ni talanoa mada mai vei keimami. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu tau. O yau mai lequ yavutu mai na rara o Serua ni yanu. Ina tikina o Serua. Yasana o Serua. Au nanuma sara na gauna au a cakacaka tu kina ina tabana ni veivakatorocaketaki na taudaku lelevu, na gauna keirau dau veitomani kina kei na vunivola tudei na gauna ya. Na veiyasai Viti se na so na vanua na soqo, na gauna ga dau vakamacala me dau duri kina o koya, dau tu me vakamacalataki au vakalekaleka. Dau tukuna o koya, o yau cavutu mai na Triple S. Se rua. Se rua. Se rua. Na yavusa o Naukorolevu. Na mataqali o Raralevu. Noqu itokotoko Nabouwalu. Na vanua drodro mai kina na sucu. Ia na marama tinaqu noqu namu, vei keitou na yacana na tinaqu na namu. Vanua lomake o lequ namu Cavutumaki. Mai Nagado. Nagado, e na tikina o Vaturu. Rairai da sa dau rogoca vinaka tu na Vaturu Dam. Ia, ko na koro voleka taudua na Vaturu Dam. Ia na vanua cavutu mai kina o tinaqu. Ena yavusa Qaliyalatini. Ia na vanua e cavutu mai kina o marama na tinaqu. Drodro tale ga mai na sucu, wai ni sucu, me vaka ga au sa tukuna oti. Ia au sa qai vakamacalataka oti ga na vanua au vasu kina. Noqu kuga, noqu ta, vaserua na kuga. Noqu kuga e vasu i Vunibau. Ena yavusa ga o Korolevu, rairai ni sa kila vinaka tiko. O noqu tai, ia na tina i noqu kuga. Na tina i noqu tai. O koya e cavutu mai na vanua vakaturaga o Vatukarasa. Mai Baravi, Nadroga. Matavuvale e cavutu tale tiko ga mai kina o koya, drau a veitalanoa beka na macawa ga qo, o Ilimotama Cawi. So keirau viavia cavutu vata tiko mai na matavuvale, na vanua drodro mai kina na sucu. Ia tau na ivakamacala ga vakalekaleka ni vanua drodro mai kina na sucu e dau vakabibitaki sara tiko. Na gauna tale ga ni na kila vinaka tiko na gauna e dau sa mai takali kina e dua. Kila e dau vakabibitaki tiko vakalevu mai na sovara, e vuli tale ga kina keitou. Keu sa mani takali o yau, tukuna mada, sega ni tukuni sara me sa, mo sa takali dina. Na matai ni ulu, ni sa tuva na ulu, ena lako i Nagado, vei ratou na neitou mai Nagado, Qaliyalatini. Kena mataqali. Na karua ni ulu na tuva, e a mai Vunibau. Neitou mai Vunibau, o koya e vasu kina o noqu kuga se tamaqu. Katolu ni ulu ena tuva, e a mai vei ratou na vanua vakaturaga o Vatukarasa. E a na vanua e vasu kina noqu tai. Dau mosimosi tiko e bibi, ra dau vakabibitaka me maroroi na tikina qo. Baleta rawa kina na bula. Au mai dabe tiko qo, baleta na vanua qo a drodro mai kina na sucu. Ko mai rawata kina na noqu bula. Koya beka ga ena ivakamacala lekaleka tau me baleta na vanua au cavutu mai kina. Vata kei na vanua drodro mai kina na sucu. Mai vei ratou na noqu tai, vata kei na noqu namu. Totoka, totoka dina. Au taleitaka sara ga na ka wasea mai ya, e vei keda na veiwekani, na bibi ni cabeka muka. Na vanua e sema kina, e vei ira na buda, na tinada, e totoka sara ga na mu wasea mai ya. Ia. Vinaka sara ga, eda qai raica o ira na noda qase i liu, era taura sara ga vakabibi na isema vakaveiwekani ya, me vaka o ni sa vakamacalataka mai ya, na kena dau vakayacori na ulu, e tiki sara ga ni noda vakaraitaka beka na nodra vakamareqeti na marama o ira na tina, e? Vinaka, vinaka vakalevu. Keitou cavutu mai Nuikoro, na kena italanoa, keitou cavutu mai na yavusa o Nuikoro, ya mai Navosa i cake. Na kena italanoa, au rogoca, au mai wilika tale ga. Ni o keitou a qai dua beka na duidui lailai a mai yaco. Ni sa mai yaco ya, dau levu na gauna, vaka ga noda tovo ni gone, ni bula. O ira ga na gone era dau me lako, me toso. So keitou sa mani toso mai. Keitou gone. Au sa vakadinadinataka tiko na tikina ya ni keitou gone. Noqu boso mai na vanua au cakacaka kina na dua na gauna, Deputy Secretary o Jone Navakamocea. O koya tale ga keitou a mai Noikoro tale ga mai cake. E so na gauna ni sa dau cava oti na cakacaka. Me sa lako na veitalanoa na, me dau via levu vakalailai na noqu vakamacala na noqu vosa. Vaka meu sa dau sivi tiko, o koya dau tukuna vei au, Novasi, o iko, iko na dredre. Kevaka e vakadeitaka tiko vei au. Io, keitou gole sobu tiko mai ni keitou gone mai Noikoro. Gauna keitou sa lako sobu mai, rairai mai vakamacalataka o tavalequ ya o Taito Nakalevu. Ra mai cegu toka e dua na vanua i loma ya, i Naviti loma. I loma ni vanua. Qo Naviti Hotel i loma ya. Me yacana tiko na vanua ya o Tadra. Tadra, e. Ia na kena vakabau beka na Tadra ya na dabe. Vaka ra mai dabe, ra mai tu i kea. Au sega ni kila vica sa na yabaki. Oti ya ra sa qai toso sobu mai. Nodra toso sobu mai ya me yaco sara i yanuyanu ko sa nona tikotiko tiko na turaga na Vunivalu ena gauna oqo. Ia niu vakaraica tiko na kena ivola ni talanoa, kila cavuta tale ga o tavalequ. Na ilakolako sobu mai, a sega ni lakolako rawarawa. Baleta na ka volai tiko, tukuni tiko ni they came towards the coast. E? Ni vosota au. A ra valu sobu mai. Ina nodra lakolako mai qo. O koya gona ya, niu raica lesu, e via tiko so na kena ivakadinadina ni lakolako qo. Kena ivakadinadina, e? Ni da raica toka na gauna qo. Au lai wilika na nodratou, dua na nodratou pepa, council paper na veitarogi vanua na NLC. Ratou vakadeitaka tiko kina ni o keitou a lako mai Noikoro. Karua ga ni kena ivakadinadina ni na qele beka o koya na vanua ratou mai dabe toka kina ya i Tadra. Nodratou tiko na gauna oqo, mataqali Tacini, vata kei na mataqali, au na qai tukuna tale tau, e? Ratou na veiliutaki tiko mai i Vunibau. Ia, rau veiyalani toka e kea. Ia ni siro sobu sara mai ra i bati ni gaunisala. Ia, na gauna oqo sa volai tiko vei keitou. Mataqali o Raralevu. Qo koya ga i Naviti Hotel ga ko na rara toka ya. Io. Ia me lako mai loma ya. Ya na vanua keitou taukena tiko me yacova na gauna oqo. Ya vaka tiko me vakadinadina bula tiko ni gauna oqo. E dua tale ga na kena vakadinadina toka ga na yaca na Korolevu, e. Ko da kila levu tu na Korolevu Beach Hotel, na ka ca ko na Korolevu ya. Kena irairai beka ratou a mai toka kina vakalailai. Wilika toka na kena veitarogi vanua me baleta na qele o Korolevu. Rairai solia beka na Vunivalu na gauna ya. Ira sa tiko iratou mai Davutukia, Nui Davutukia, ira tale na veiwekani. Qo na kena ivola italanoa au a wilika ni a beitaki o koya vata kei nona matalawalawa se o keimami. Ia keimami vakama e dua na vale me toguru. Sa qai lako na itotogi. Totogi levu toka. Sega ni totogi lailai tiko. Au na wilika mada ga yani, meu kauta mada ga tau. Vaka tiko qo na ka tukuna o koya, qo ga na bokola. Vaka tiko qo o koya na ka tukuna tiko o koya. I was fined for something I did not commit. It's just an accusation to enable the whites to get what they wanted. I gave Korolevu out of fear for the life of my people and those around them. Although I have paid my fine of 2,000 yens, 90 pigs, 50 bags of beach dima, and 100 logs. Na kena ivola italanoa na gauna ya e kele toka beka i wai e dua na waqa. I valagi, rairai na kena inaki beka na itotogi qo me lai kedra na kakana o ira na vodo toka, o ira na vavalagi era lako tiko mai. Wili vata tale tiko ga kina qo na qele i Korolevu. Ko na veitarogi vanua ya noqu vawilika toka na kena ivola tukutuku. Sa mani takali kina na qele qo o Korolevu me sa freehold land, e? Se na kena vavalagi dau kilai tu na CG, e? Crown Grant. So Crown Grant 563. So na CG ya tau, e kena ibalebale tiko na granted by the Crown. Ena gauna ni veitarogi vanua, Lands Commission, ena gauna ya. Qai vakadeitaki. So ni da raica tiko na CG, CG, ya soli na gauna veitarogi vanua sara na Lands Commission na gauna ya. 1880, ni oti na soli o Viti ki Peritania, e. Sa oti ya da sa qai rogo raica tale tiko ga ko dau volai tiko na NG. Sa viavia lai lako mai na 1905 me lako mai, e, qai mai cava tale beka na 1908. Dua na kovana lako mai o Inzen. Qo koya volai tiko kina na NG. Granted by the natives. Ia qo sa veivoli sara ga vakailavo, e. Ia, ni da raica toka na NG, da rawa ni vakamuria na kena ivola ni talanoa ni a caka na veivoli vakailavo. So koya ga ya sa mani takali kina na qele o Korolevu, kila ni levu toka na kena veitalanoa. Ia sa sema na veiwekani. Sa sema na veiwekani, o ratou mai na Nui Davutukia. Ai na baravi ai. Ko na Nui Vusu, keimami sa veiwekani tu. So me yacova qo keimami kila tiko na veiwekani ya. Kila ni a mai vosa kina vakalailai o Dradra. Na isema i Komace. Ia. Ni o keimami kece beka ga, keimami lako ga mai cake. Mai Korolevu i cake. Ni vosota au a, na mataqali ga ko rau a taukeni qele tiko mai cake, ko tukuna tiko o Kete na Tusara. Ni vosota, Kete na Tukani, Kete na Tukani. Mataqali o Kete na Tukani, o mataqali o Tacini, sira sobu mai vakalailai, o mataqali Kete na Tukani, tou mai rau tiko ruarua na yavusa Korolevu, e. Oti ya sa qai mai lako sara tiko mai o keitou i ra. So keitou vaka ko sa volai tu na gauna qo na neitou qele, e tekivu tiko mai ko na uciwai ga i Naviti o Tela ya, kei na baravi. Me lai yaco na Korovotua. Na kena wai tale ga na kena iyalayala ya. E tiko i loma ya e dua na housing estate. Ia ya ko sa volai tu, e. Ia, na kena matailalai ka kece ya na veisolisoli beka se na kena vakaluti, se kena vakalutu na qele. Au se bera niu raica sara tiko na kena ivakadinadina, so sa sega niu mani vosa sara kina, e. Au sa vosa toka mada ga na ka ga o koya sa volai tiko na gauna qo. Ia na volai tiko na NLC, sa tiko tale ga vei iratou na TLTB. Sa koya sa beka ga ya, sa koya beka ga ya. E dua ga na ivakadinadina ga meu tukuna tiko ni keitou a lako sobu mai. Vata na yaca ga, na yaca ratou i valelevu. E rogoca tiko na Latiana Ra. Na Latiana Ra mai vei keitou mai cake. Keitou dau vakayagataka tiko na surname, da sa tukuna tu na gauna qo, surname na Latiana Ra. Keitou matavuvale tale ga i valelevu i na koro, na yavusa i Korolevu. Tu Latiana Ra tale tiko ga. So vakadinadina e dei, da rawa ni vakabauta ni o keitou a gole ga mai na koro. Na vakainaki. Sa rogorogo vinaka dina. Totoka vakaoti na veiwasei, wasea tiko na yakavi vinaka nikua, dina sara ga na ka ni tukuna na yaca ni vanua, na yaca ni vuvale, na yaca ni uciwai, era vakadinadina tu, e vakadinadinataka tu na nodra veitosoyaki na noda qase. Au kila ka bibi kina vei keda na vakarorogo tiko mai nikua, vei keda na itubutubu, dua na ka bibi sara ga qo me wasei na itukutuku vaqo vei ira na luveda, vei ira na makubuda. Ni o ira ga qo era na keda isosomi, era na kila tiko na bibi ni yaca ni uciwai, na yaca ni koro, na yaca ni noda yavu, e sema tiko ni noda veiwekani vakatamata, e tabu saka yani. Vinaka, vinaka vakalevu sara tau. Ia au via taroga tale ga yani, vacava mada na vanua ni a vuli kina? Nomu se cauravou lailai mai na primary school, secondary, ni wasea mada mai vei keimami. Io, vinaka tau, au kerea ga, au vakabauta ni na vakaibalebale sara na vanua au lai vuli kina, na rawa beka ni vuli. Vata kei na cakacaka, kevaka o ni meu wasea mada ga na noqu a susugi mai. Donu vinaka. Meu wasea na noqu susugi mai, baleta ena vakaibalebale kina na vuli vata kei na cakacaka. Dina sara. Na tamaqu o Meli, na yacana Tagi Navulau. Bose Waqa. O koya na gauna na tinana vaka ga au sa tukuna oti mai Vunibau. Na gauna ratou le tolu ga na veitacini. Na gauna mai sucu kina o koya gone taudua, a mai leqa, sucu ga leqa. Ia, na gauna ya se qai via yabaki 4 tiko beka, se yabaki 5 kina o tamaqu, noqu kugai. Oti ya ratou sa qai lai susugi tu vei tinadratou levu. Tairosa. Mai Vunibau tale ga, vakawati tiko, sa toka mai Culanuku. So koya vaka me sa nodratou tukadratou tiko rau le rua tale. Au kila ni sa na kila na responsibility ena soli tiko vei ira na qase ni ra lako curuma tiko na draki ya. Nona vuli, a vuli ga mai qo i Sawani, rairai na kila tiko, a dua na gauna i liu ya, dau koronivuli tu ni tagane. Ira ga na tagane era dau, dau ni kemuni beka ni sa koronivuli ni marama, e. Io, ya na gauna ya se ira ga na tagane. O koya vuli kea. Vuli oti kea sa qai toki sara i Drasa. Vanua ni vuli teitei. Drasa Agricultural School, e. Ia na gauna oti mai kina i Drasa, a sini mani lako sara me lai teitei. Au a kila tiko era vuli mai Drasa na gauna ya, vaka soli vei ira so na tiki ni qele mai na yasayasa vaka-Ra me ra tei dovu kina. Au kila tiko le vica mai Nadi, o koya sega. O koya sa qai lai curu tu me vaka tu me lai gone ni o ratou na sotia ni Merika, o ratou na nodratou mai Nadi Airport na gauna qo, vaka tu me roro ni waqavuka vei ira na mataivalu ni, o koya a gone tu i kea ni ripeataki waqavuka, e. Vakabibi na kena tabana vakalivaliva. Ia i kea na vanua vulica mai kina o koya na nona trade, na nona cakacaka qo me sa dau livaliva. Sa gole sara sa lai cakacaka, me lai yaco sara i dau ni livaliva, qarava na idini levu ni mai na Pacific Lumber mai Nausori Island. Au sa raica e rua se tolu tu na kena idini levu. O koya sa dau qarava sara tu ga ya. Sa lai vaka tale tu ga me sa dau laurai tu o koya ni dua tu na kai valagi, baleta o ira na kai valagi na gauna ya era veitutu lelevu ga, e. Baleta beka ni tara sara tu ga o koya, qarava tu na uto ni Pacific Club, era sa vakayacani koya tu na kai valagi vata kei ira cakacaka tu kea mo Meli Brown. Ia, Meli Brown. Io, noqu na, o koya a vuli ga mai Matavelo. Rairai koya da kila tu qo Ba Methodist High School beka, e. Ia. Sa tu vuli mai kea, lai nasi. O koya lai nasi. Oti ya rau sa qai mai veiwatini. Rairai sucu beka ga na ganei keitou e qase se kena ikarua, rau sa mani nanuma o koya me sa biuta na vuli nasi, me sa biuta na nasi, me sa lai veiqaravi, qaravi iratou ga na gone, luvena vata kei keitou i na koro. O koya me sa toka ga mai i Nausori Highland Pacific Club. Baleta ni yawa toka mai Nadi, dredre na veiqaravi kea, rairai sa dua vata ga me keitou sa lai susugi ga mai na koro. Ia na background beka ni nodrau tubu cake mai o rau. O koya e lai vaka keitou lai, rau lai tea kina so na sore ni kau ina neitou tubu cake mai. Au raica au ni veivuke sara vakalevu ina noqu vuli mai, na noqu lai cakacaka vata kei na noqu sotava e levu na dredre. Nodrau vakavuvuli au dau kila ni rau dau vakabibitaka sara tu ga na cakacaka vakaukauwa na dina. Ia, levu sara na vanua au rawa ni ubita kina kena sabolo, e. Dua mada ga kena sabolo qo. Na gauna sa mai tauyavutaka kina na qase na neitou teitei, voleka toka ga ina koro, neitou tikotiko. Na gauna ni sereki keitou dau lako yani me keitou dau lai veivuke na kena caka na bai, wereci na bai, e. Ia na gauna me dau lako yani o koya, koya lako ga yani tukuna o koya caka qo, caka qo, caka qo. Ni sa dau suka yani na yakavi, matai ni ka e cakava ya na tara na bai e veitosoyaka. Na neitou cegu sa dau tu sara tu ga i ke. Ia. Baleta na gauna ga e yavala kina na bai ya, ya me cavu. Io. Ke sega ni dodonu na bai, o koya na taroga o koya na cava sega ni dodonu kina. Dua na gauna ya sega ni dodonu dua na bai ya, vanua e cici kina na bai, baleta ni dua na vatu a toka i kea. Sa qai tukuna o koya, keitou tukuna, na cava sega ni dodonu kina na vatu. Dou sa kila na vanua na titobu ni vatu qo? Koya sega. Dou kelia. Keitou kelia. Keitou kelia, qai sega sara ni titobu sara o koya na vatu. Me sa qai kau laivi na vatu qo me cici dodonu ga na bai. Au vosa tiko qo tau ena kena vakabibitaki na quality ni cakacaka. Ia, na quality ni cakacaka. Sa dua na cakacaka kaukaua. Ia, dua tale na veivosaki na quality ni cakacaka, e. Au tinaqu tale ga, o nona itubutubu o koya iVakatawa. Dau vakabibitaka tale tu ga o koya mai na nona cakacaka vakanasi, na kakana, ka kece na bula vakabulabula, e. Dau vakabibitaka tale tu ga o koya na muri lawa, mo muria vakavinaka na lawa. Au sega ni guilecava rawa tau ena dua na gauna au se primary tiko, kalasi ono, mai Latiana Ra. Keimami a curu i bure na vakavakarau tiko na veitarovi. Oti ga ya, e dua na yakavi a suka ga na vuli, keimami boroboro, keitou na curu tiko i bure kalasi ono. So ga na iboro lalai a tou a lako ina gogo, e. Sa kila sara au sa rawa na ulubale qo, sa lako ina koro. Mudu sara school bus, yaco sara ina koro, sa toka o koya, tarogi au o koya. Na cava o lako tale mai kina? Na iboro, me iboro. Oi, sa sega na karasini ni koronivuli. O sa kerea vei qasenivuli? Ko sega. Ia gunu ti, gunu ti. Sa gunu ti, gunu ti tau. Tau qo na basi qo na 5 na kaloko na yakavi. Kena ibalebale au gunu ti tiko, au sa vakacegu, sa kila au sa ciqomi. Ia au sega ni kila nona yali ya. Waraka ga me gunu ti oti sa tukuna o koya vodo. Nona yali ya lai kauta mai na waqa. Ka qai vodo. Vodo na boto, wawa tu, ni wawa tu so gale na boto, mo lai vodo. Me vosa, o koya dau vosa tu ga vakanadi vei keitou. Isa. A? Mo vodo na boto, mo lesu leqa. I were ni vuli, o tamata taume. Qai karataki au mai kea, sega na veivosaki. Na yaco i Dogawale pa na landing ya. Meu qai cici sara, meu lesu tale i koronivuli. Io, ya e so na ka, e so ga na kena vakaraitaki ni susugi mai. O koya vaka e teivaki kina me rawa ni sota kaya. E so na dredre. Da qai mai sota kaya tiko na noqu tubu cake mai. E rua ga na kena vakaraitaki. A dua tale ga na lotu ga. Au talanoa mada ga kina vakalailai tau. Donu. Koya dau vakabibitaka tu ga na lotu o noqu namu. O noqu ku ga dau solia tale tu ga nona gauna na lotu. Dua na gauna lako mai na koro, a mai caka livaliva e vale ni lotu. A lutu mai dela ni vale ni lotu i cake, kamusu na yavana. Ena solia nona gauna me cakava na cakacaka ni lotu. Ia se bera sara ni lotu me solia nona bula o koya na gauna ya. Ia sa vakaitavitaki koya toka na cakacaka ni lotu. Ia, a qai dua na gauna keitou lako yani kina i Nadi me keitou sa lai tomani koya, o koya sa qai kere vakacegu mai. Meu sa lai kalasi vitu, kalasi walu. Me sa lako mai na koro, me sa mai tauyavutaka na iteitei se na bai ni bulu manumanu. Ko talanoataka tiko e. Au a sa lakolako, au sa dau nanuma tiko, au sa dau lako tu noqu, baleta dua na bula dredre keitou sa kaya ni tou lako yani. A koya me qai resign ga mai vakasauri. Au qai nanuma tiko au ni vaka sa rairai bese beka o koya me keitou tiko vata. Vakamatavuvale, o koya vata kei keitou, vata kei neitou namu. Sega ni saumi tu na taro qo me yacova sara na gauna a sa mai caka kina na nona lotu ni veibulu. O ratou nona lotu mai na lotu Kavitu, a ratou qai vosa. Ena nona lotu ni veibulu. O ratou qai tukuna kina ni o koya a kerea nona vakacegu ya, resign mai ya, me mai tauyavutaka na lotu Kavitu se rua. Ia. Au vakaraitaka tiko qo, baleta au kila tiko na draki ni bula. Tou sa takaya tiko qo, e lai vukea na tubu cake mai. Tubu cake mai, me sota kaya na dredre, o koya da sa qai sota kaya tiko. E? E ga e dua na italanoa lekaleka sara me baleta na susugi. Susugi mai na background ya. O koya au kila ni a teivaki sara ga mai kea na sore ni kau. O koya veivuke vei au se na veitacini me keitou vorata kina na bula dredre na neitou bula. Me yacova tiko na gauna qo, e? Koya na noqu via wasea. Totoka. Ia na vuli tau, au a vuli ga mai, susu tu ga mai na koro vaka au sa tukuna oti, au a vuli ga mai Ratu Latiana Ra Memorial School. Keitou tiko ga vakaveitinani. Au raica na neitou bula na gauna ya, e dua na bula vinaka. Baleta ni cakacaka tu ga o na neitou kuga, neitou ta, dau vakauta tiko yani na neitou ti, na ilavo, na veirua na macawa. Keitou dau lai waraka tiko na Pasifika ni dau cici tiko mai Nadi. So, au sega niu raica sara o yau ko na bula dredre sota kaya. Dina ni keitou tiko na koro. Io, keitou vinaka tiko na neitou draki ni bula, na tovo ni bula, vakailavo, vaya, e. Na vale mada ga, sa tu kina na seti, tu kina na fridge. Au se gone lailai. Qo na nona, so noqu ta vaka, na yacana ga na provider, ai? Ena gauna ya. So kalasi dua, yacana kalasi ono. Oti ya sa mani nanumi me keitou sa gole gona i Nadi. Baleta rau sa lai vuli Nadi o rau na ganequ, rau sa vuli na secondary. Keitou me keitou sa lako ga yani, me keitou sa lai tiko. Io keitou sa lai tiko ga i Korovuto. Korovuto koro. A dua na tinaqu levu e vakawati kea vakaluveni. Keitou sa lai tawa kea, ratou solia dua na vale o ratou na toka kei keitou. Keitou sa lai toka kina. A sega sara ni balavu na nona veiwanu beka ga na vula ko sa kerea nona vakacegu. Me sa lako mai na koro me tauyavutaka ko talanoataka tiko ya. Tau qo dua na bula dredre keitou sota ka. Aya. O yau vata kei taciqu. Tagane, keirau dau lai volitaki roti na makete i Nadi. Koya ra dau lako mai qori Bukuya ra mai volivolitaki Nadi. Keirau na veimataka kece ni Vakarauwai. Keirau na lai volitaki roti tiko vei ira. Me rawa tiko kina na ivodovodo. Volitaki qari, na volitaki mana, na kuka. Volitaki kuka, na moci. Dau wavoki qori Korovuto. Aya. O so na isale sa otela tu qo au kila vinaka. Na veidogo kece qori ra tu qori Korovuto ko me yacova na, me lako yani vaya i Moala, lako mai vaqo i so na isale. Daru kila vinaka tu. Na kena vosa va, me tou dau vakamuri tinaqu, vata kei ira ko na kece qo, dau kena vosa vaka Nadi na lai ruku. Na vaqaraqara. So na gauna na veidogo vata tiko ga ya. Na lai caka ma kuka. Na lai ruruku. Dau qai me volitaki kece tiko. Na gauna me dau draki mamaca kina volitaki na moci. Na dau mamaca mai so na veidogodogo ya. Dau lai tobo moci, dau qai wavoki na nodra famu, ira na Idia ko ra dui tu ya, ya sa se Korovuto, e vea. Ya me volitaki moci wavoki, e dua na kava tinika ya, e 20 na sede. Aya, ya na bula dredre keitou a sotaka. Ia au marautaka ni au a sotaka na bula ya. Bula vinaka kei na bula dredre. Ia ka na vinaka tiko, au sa qai raica tiko na bula dredre ya, au sega ni kaya ni bula dravudravua, au rawa ni tukuni kena ta vosa vavalagi. Ko na poverty of hardship, e? Poverty of hardship. Au kila e levu ya da sota ka tiko na veikorokoro. Da kana ika tiko, da kana ka tiko. Ia na dredre ga ni bula na ka e lako kina ilavo, e? Aya. O koya qo tau, o koya mai yavutaka na toso ni vuli vata kei na toso ni cakacaka. Sa totoka, totoka vakaoti. Sa rogorogo vinaka na veika o wasea tiko, e tarai keimami kece na nomu wasea tiko mai ya na dredre o sotava, na nomu gole mo lai ruku, lai ruruku, nomu tomana toka na nona cakacaka tiko na marama tinamuni, e. Totoka vakaoti. Na ka na nona laurai toka ni o ni gone nuitaki toka vei na nomuni nana. Io, o ratou kece, o koya tale ga gole vei au. Ko gone vei au sa tara sara ga mai na kila ya, ko dau tukuni tu na skills ni volivolitaki ya. Qo se ia tiko ga qo ko na Tabs Investment. Sa mai vakatutu levu sara o koya ina Tabs Investment. Ina ka ga a vulica mai na volitaki roti. So sa salesman, lai marketing, sa lai tu vinaka sara toka nona cakacaka ena gauna qo. Mai na volitaki roti kei na kuka, na seka. Na vosa va Nadi na seka, e? Seka. Ia. Sa. Ia, na veitavi lalai e soli vei keda, sa rogorogo vinaka dina. Io, ia na neitou sa lai gole i Nadi me keitou lai vuli kina. Sa lako mai na qase, keitou sa mani tomana na vuli, sa sega tale ni rawa ni lesu mai, keitou sa toso ga. O koya gona au lai kalasi 7, 8 ina nodratou koronivuli mai na Vatulevu, vanua vakaturaga na Vatulevu, na momo na Tui Nadi. I Nadi District School. Au vuli kea kalasi 7, kalasi 8. Oti au gole sara i Ratu na Vula. Au lai vuli mai Ratu na Vula, fomu 3, fomu 4, fomu 5. Me vaka ni yaco toka ga na fomu 5 na gauna ya o Ratu na Vula, au lai dua na yabaki i Nadi College. Ena 1977. Sa oti au kalougata niu bau kerekere tu meu lai caka diploma in education i na University ni Ceva. au mani vakadonui tu mo lai vuli kina, mai na 19 78. Ia tau, na noqu tu i na koro, noqu lako tu i Nadi, au lai vuli tu mai ya. Au kila, au se gone lailai beka, au se tu i na koro, au butuki Suva beka ga vakadua. Io, mai Nadi au kila vakadua beka ga. Qo na lako ga i na bus stand ga, cau lesu tale mai. Ia noqu vu ni tukuna qo, baleta na gauna au lai caka diploma kina. Meu sa lako yani na university ni ceva, e vaka au sa lako tu e dua na vuravura levu. O kila ni oti ga na enrollment ya, e dua na turaga ni Ausania vuli mai RKS. Keitou a lai tiko na first hall, keirau a veivolekati toka e Nusikili. A tukuna sara o koya vei au, ei Lami, me vosa toka vakanadi, au sa matau sara tu na vosa vakanadi, Lami, me daru lai iko. Ko i Raiwai, au sega ni kila tu mada ga o Raiwai. Keirau sa gole, qo qai yakavi toka, e. Sa lako mada ga i Raiwai, rai mai o koya niu sa sega ni tomani koya tiko, qai rai mai e muri. Au se sarasara tu na cina. O koya na taba tolu beka se taba va o koya na veivale i Raiwai. Sa lako ga mai o koya sa tukuna vei au o koya, au le, Lami, daru lako, ni vakaraitaki ni daru Lami koya. Rairai matu tale ni gauna meu qai cabeta kina ko na taba vica, taba tolu beka. Tara gauna dau levu tu na taba rua mai Nadi. Io, na ka au via talanoataka tiko qo tau. Ko dau tukuni tu vakavavalagi na culture shock, e? Io. Na culture shock mai Donuya qo. E via yali sara ga ni vakavuvuli mai vei Kuga vata kei Namu vata kei na vanua. Korolevu, na Vatulevu, na vanua va keimami sa veimaliwai tu mai na koro. E yali vakadua na veivakavulici ya, me sa qai curumi au mai na yalowai. Culture shock, yalowai. Io, na diploma ni na kila vinaka e dodonu me tolu ga na yabaki. Io. Io, o yau e lima na yabaki. Au caka diploma baleta na gauna au karua kina na yabaki, au qai soli vei au meu vakacagicagi ena noqu vakarau ga o yau. Na noqu a indiscipline ga, oti au suspend-taki dua na yabaki. O koya sa qai lai tosoya tu qo noqu vuli diploma me sa lima na yabaki. Au qai lesu yani, au sa qai lai tosoya tale. Me oti. Ia. E so na ira noqu icaba ra sa dau kacivi au tu o Dip Seven. Sa dina. Au sega ni kila cava e seven kina, baleta au cakava ga e five. Lima na yabaki. E dodonu me tolu ga na yabaki. Eratou sa qai kuria tale me rua tale na yabaki. Rua. E sa dau kacivi au Dip Seven. Sa dina. Isa, e tu na kena ivakananumi. Io, sa lai vuli, oti au mani muri qasenivuli. Dau tukuni tu na muri qasenivuli, na noqu sa suspend tu mai ya. Ko na muri vuli. Io, se bera ni kena gauna mo vuli kina, iko sa muri ira tu, sa lako tu. Io, muri qasenivuli. Io, matai ni vaka dua tu ga na term. Oti ga au a vaka au a suspend loma ni yabaki. Au qai lai vakaoti yabaki ya, third term, au lako i Richmond, na daru koronivuli mai Richmond. Io, au lai muri qasenivuli tu i kea. Qasenivuli tiko kina o qasenivuli Peter, Master Peter Tigatabua. Ratou a toka kina qori o Ted Young, ra sa qasenivuli toka. Oti mai kea au muri vuli toka, yabaki tarava au lako i Wainimala. Io. Mai Wainimala ga au lako tale na Yala. Oti ya meu sa qai lako, sa qai soli tale vei au na scholarship meu lai vakaotia na noqu diploma. O koya dodonu me caka ga na loma ni tolu na yabaki. Baleta ga na yalowai. O koya au sa mai. Io, na noqu a muri qasenivuli tiko ya. Au raica ni o yau vaka na kena vosa vavalagi, o yau filler. To fill in the gaps, e? Au fill up. Au raica tu ga na itolu na koronivuli au lako tu kina, tabacakacaka ni vuli, e raici au, au fill up. Na vanua ga e sega kina na vale ni qasenivuli, se au lako kina. Na ikoronivuli, niu sa tiko i koronivuli, e dua na qasenivuli e tauvimate. Se sega ni rawa ni lako i kalasi. O yau lai supervise, se au lai soli notes tu i kea. Ia. Au sa qai, vaka au sa qai tukuna tiko na lomaqu, au sega ni rawa ni fill up ina noqu bula. Sa curu mai kea na veisusugi. Veisusugi dina mai vale. Ia. Ia, au sega ni rawa ni fill up. Noqu draki ni bula, noqu bula meu fill up tu ga vaqo. Ia. Au sa qai sasaga meu lai tale, au sa qai lai vakaotia na noqu diploma. Na 1982, na ikalima ni yabaki. Ia. Ia na gauna oti mai kina ya tau, au sa marau o yau niu sa na qasenivuli. Au sa sega ni qai talai wavoki tu ga. Sa sega na fill up, sa ka dina. Sa sega na fill up. Au meu sa na lai qasenivuli. Ia na gauna qai oti kina ya, yabaki tarava, sa varau tekivu na vuli. Sa kacivaka na matanitu ni sa sega ni gadrevi na qasenivuli. Sa levu na qasenivuli. Sa dina. Keirau a sota sara e dua na turaga, keirau a veikilai vinaka ga mai Laucala. Turaga Dreu. O Apisalome Mavono. Qasenivuli liu tiko mai Waidina. Keirau a sota ga i tauni qori, tukuna sara o koya vei au, Te, lako mai, meu wawa tu i koronivuli i Waidina. Io, meu wawa tu ga qai laurai tiko na cava e caka. So sa tiko i Waidina, sa qai lako mai na volunteer. A cavuta vakalailai o tavalequ ya o Taito na ka levu. Ia, a lako mai na volunteer scheme. Oti a qai curu mai na grant-in-aid. Grant-in-aid teacher ya tau, 80 na pasede e sauma na matanitu, e 20 na pasede na kemu isau e sauma na komiti. Ia. E dua na dredre tale ga na sotavi tiko i kea. Baleta 80 na pasede e biu tiko mai na account ni koronivuli, e? So, au mai raica yau ni se bera ga niu dei. Ia. Mai na fill up ki na ciri wavoki tiko. Sega ni vakadeitaki au ina noqu cakacaka. Ia. Au sa mani gole sara i Wairiki. Lesi i Wairiki. Taveuni qo, e? I Taveuni, sa Holy Cross tiko qo. Qori. Grant-in-aid tiko ga, sa qai oti sara ga, au sa qai lai civil servant. About na 87 beka. 88. Io, au gadreva ga meu vakadeitaki au na noqu waqa ni soko, na noqu bula, meu rawata vinaka na noqu vuli. Baleta au kila na dredre na lako tiko mai. Ia. O koya gona i kea au sa qai lako ga mai, au mai cakava tale na noqu bachelor, meu sa qai tovolea tau meu vakalekalekataka na lima na yabaki ya. Baleta au a raica tu niu vakalusia vakalevu na gauna. Au sa qai tuvatuva mai. Meu sa kua tale ni yalowai vakalevu. Ia se tiko vakalailai na yalowai. Se bera ni yalomatua sara, e? Ia sa bau dua na toso levu. A dua na toso, a dua na toso. Ia. So, sa mani nanuma meu sa vakadeitaki ya, o yau meu totolo, vakadeitaki au rawa na noqu vuli. So tale na vuli torocake meu lakova. Dua ga na kena gaunisala. Meu vodo na Drua. Na waqa na Drua, e? Io. Meu rawa niu lako ruarua tiko ga, cakacaka kei na vuli. Ia. So a full time ga na caka bachelor. Oti au mani lesi mai na koro, sa i Ratu Latianara, toso tu ga na part time, e? Toso tu ga na part time. Me lai yacova sara na noqu sa lai vaotia kina na koro i Tokaicake vei na bachelor. Na postgraduate ni diploma in education, postgraduate in development studies. vata kei na MBA, na Masters of Business Administration. Sa totoka. Io, ni na raica toka i kea, e via me veisau vakalailai na noqu vuli mai na education, au sa rika na development studies. Right. Ia na dua na yabaki au a lako mai, au sa via mai cakava noqu masters ni education. Au sa mani bolea meu leave without pay. Au sa qasenivuli levu tiko i Latenara. Au sa leave without pay. Ni dua na yabaki meu sa tekivu vola na noqu masters. Ia qai kama na vale mai Latenara, na ilavo ga bau maroroi toka vakalailai. Sa vagataki ya, sa sega tale, au sa qai kerea vei na education ke rawa niu cakacaka tiko ga ina valenivolavola liu i Suva, meu rawa ni vakaotia kina na noqu masters. Au sa kila tu niu na lako tale na dredre. Dina sara. Ia, na dredre sara. Eratou tukuna ga meu lesu. Sa. Koya noqu lesu ya, koya na vaka beka na rarawa ya. Ni kila tu niu sa rawa ni vakaotia noqu toka ga i kea. A qai takoso mai na advertisement ni vacancy mai na Prime Minister's Office. Sa. Koya na dela ni rarawa ya. Au mani kerekere tu. Sa. A dina. Daru yaco toka mada ga i kea, ya na talanoa ga ni vuli. Totoka vakaoti. Lelevu sara ga ra sema tiko mai koya ra, o ni a cakacaka vata e so na nomuni gone vuli. Ni bula tiko vinaka. Vei kemuni na sema tiko mai, vinaka, vinaka vakalevu. Madam Maria Teregamoto, Viliame Waqalaivi, ni bula, ni bula. Vei kemuni na nona gone vuli, o Master Te, ni bula vinaka. Totoka vakaoti na rogo italanoa, da rogoca tiko qo na bula dredre sotavi mai, na cakacaka ni lai ruku, na lai ruruku, lai ruruku sara ena so na veivalenivolavola levu. Ena rairai na dau tadrai tu beka ga, e? So na gauna eda, na gauna se da gone kina eda na vakasamataka lesu, au talei vei au nomu talanoataka mai na vuli tekiroti, turaga tau, e? Da raica na veitavi beka eda caka nanuma beka ni ka beci, e? Eda sega ni kila ni qo e sa bulia tiko e dua na turaga marama, e? Tabasaka yani ni na lai yaco na gauna, ena dua na gauna mai muri, ena lai yaga kina, e? Totoka vakaoti na nomu vakaraitaka mai ya na dredre o sotava. Ia qo se kabi toka ga e yacamuni na Deep Seven? Au kila ra sa sega ni qai kacivi au tiko na Deep Seven. Baleta o ira sa Deep Seven, au sa sega ni Deep Seven. Eratou na noqu lewe ni lala. Totoka, e? Ai. Totoka vakaoti, e, ni da raica mai ya na bula dredre o sotava mai, o sa qai mai tosoya mo veisautaka na nomu veiulutaga ni caka ni vuli. Vei ira ra vakarorogo tiko mai qo, dua na ka na nodra marautaka. So na gauna au kacivi na Deep Seven, so na gauna au kacivi na head boy. Se kena ibalebale na mawe ni yavamuni, e, se tiko vinaka sara ga me laucala, vinaka, vinaka vakalevu tau. E dua ga na ka au sa qai raica kina tau, e dua ga na, au kila au via wasea ga, e. Donu. Qai lai raica kina na, da sa kila tu ga na veika e dodonu me da rawata, e. Kila e rawa kina na ka da sa kila levu tu ya, e. Sa qai vo ga me da cakacakataka, e. E dua na ka au qai raica kina o yau ina vuli. Na dictionary ni vuli. E sega ni dodonu me tiko kina na madua. Dina sara. E sega ni dodonu me tiko kina na madua. O yau e dodonu me oti ga na tolu na yabaki. Ena dela ni noqu sega ni maduataka tale na cava au lako. Au lai vakaotia. E so sa gauna mai qasenivuli kina sa ra madua me ra repeat. Se bera ni yacova nodra vatagedegede ni vakasama se qavokavoka me ra toso cake, ra sa via toso ga. Dina sara. Dou tukuna tiko, e dau vakatotolo i vei? E sega ni vakavulici na yabaki, e vakavulici tiko na qavokavoka. Ia. So, au via na vuli levu ga mai kea, au via wasea tiko ya na vuli, na dictionary ni vuli, e sega ni dodonu me tiko kina na vosa qo na madua. E levu sara na vanua e rawa ni vakayagataki kina na ka qo, e koya meda kua ni madua na vosa, na sauma na taro. Meda kua ni madua. Ena lesoni levu ga au a raica mai kina. Keu a madua beka. Au kila o yau keu a sega ni mani vautia na noqu vuli. Sa dina sara ga, levu na gauna eda dau kauwaitaka beka na rai ni tamata, e? Ia, qori. Ia na noqu vuli, na noqu cakacaka, au a cakacaka, au sa tara tiko mai na qasenivuli. Au a qasenivuli tiko mai, au lako i Ratu Latiana Ra. Au sa gole sara ina PM's office. Ina dela ni rarawa ya au apply tu. Au lako tu na interview, olo interview. Oti au sa soli sara vei au na itutu. Ia qo au apply-taka na senior research officer. Ia na gauna au soli kina vei au, au kidacala. E levu tale ga na qasenivuli na veiyasai Viti ra kidacala. Mai na rural ki kea. Ia kalougata ni wara dela ni rarawa ya au a toso kina. Ia tau na gauna au sa lai toka kina i valenivolavola, au sa qai lai raica vakavinaka na job description ni ka meu cakava, e. Au sa vaga qo, au sa vosa vaserua toka ga vei au. Vuo, kalougata. Ke qo sa tamu rarawa o koe, qu no vinaka o toqu wiliki o koe. Qu tamu matata lavia se qu apply-taki ni ga ma na post o koe. Ia na gauna lai caka kina na cakacaka, e tautauvata ga. Ia qai so ga na skills lalai, so ga na ka da lai vulica tale kea, sa da lai dei. So au gole na Prime Minister's Office, au lai balavu sara toka i kea. A via lai lima na yabaki. E dua tale na ka au via wasea tau ena noqu bula vuli mai, vaka e dau rauta toka ga tolu ki na va na yabaki. Ia au dau vakila ga vakataki au na gauna sa dau sivi ki na va, se me sa lako mai na va na yabaki, au sa dau vakila ni sa lutu sobu vakalailai na noqu itovo ni cakacaka. A sa dau vakila na ka au dau vabibitaka tu na loma ni tolu na yabaki ya. Vaka me sa dau lutu, e. O koya au sa dau via kere lesu kina meu toso for change. Ia na vanua qai balavu taudua ena PM's office, au sa lai kerea oti meu lesi. Ka va ni yabaki sa qai tukuna tiko ga o Mister Koto Balavu na gauna ya meu wawa toka. Au sa mani wawa toka kina me yacova ni mai veisau na matanitu. Ena ni mai cava toka na yabaki 2006, e? Ia, 2007 keitou sa lako ina tabacakacaka iTaukei. Keitou lai tauyavutaka tale ga na unit qo. Keitou kauta ga na unit qo, lai na division qo, lai toka ena tabacakacaka iTaukei. Keu sa lai acting director ni development unit, e? Research and development unit na tabacakacaka iTaukei. Au rua na yabaki kea. Oti ga ya au mani gole sara ina Ministry ni Provincial Development se Rural Development na gauna qo. Au lai director research vata kei na development services. Rua tale ga na yabaki. Ia na vuli e toso tiko ga, part time e toso tiko ga, ra lako tiko ga mai na ka tei tiko ga ya sa tekivu harvest-taki tale tiko ga na kena ivola, e. Ia, ena gauna ni cakacaka, au a vodo tiko na drua na gauna ya. Na kena itukutukuni, e. Ia, au vuli, au cakacaka tiko. Ia lai rua ga na yabaki kea, au sa mani gole sara ina Ministry ni Veitaqomaki, Defence, National Security, Immigration. Lako i kea via lai walu ga na vula. Lai vula walu ga sa lako mai na kaci meu sa gole ina tabacakacaka ni qele, Ministry of Lands ni matanitu, e. Meu sa lai vunivola tudei. Na noqu sega ni vakabauta na gauna ratou qiri mai kina PSC, o Premesh Chand, noqu lako tu meu sa lai report na siga ga au tara kina na qiri ya, meu sa gole. Noqu sega ni vakabauta tu na kaci qo. Au nanuma ga niu lako tiko yani meu lai deputy secretary. Na gauna sa qai handover tiko mai kina, vaka me qai brief taki au tiko deputy secretary na gauna qo, ko sa PS Forestry na gauna qo, Pene. Oi, o yau sa mai vunivola tudei ki. Ia na noqu sega ni vakabauta. Ia sa sega tale ni rawa ni qai suka, au sega ni rawa ni voroka na lewa. Sa ilesilesi. Au sa kila tu niu sa na rawa ni sotava na dredre, na whatever challenge e lako mai, na veisusugi o koya au talanoataka tiko ya. Vata kei na dredre au sotava ya mai Nadi. Susugi. Vata kei na dredre tale ga ni sotava ya ko lai Deep Seven kina. So sa tu vakarau meu na sotava ga e dua na ka e basika mai mataqu. Kua ni drotaka. Kua ni vunitaka. Sotava ya. Rogoca na kaci. Niu lako qo e sega sara tu ga ni dua na ka au kila tu me baleta na qele. Baleta o koya via technical toka, e. Ra tiko kina sovea, tabana ni sovea, tiko kina valuation, tiko kina na ka ni GIS, na ka ni land dealings. Au lako sara tu ga yani na dua na vanua au sega sara ga ni kila. Au kila e dua ga na ka au kauta tiko yani. Ya na kena yalo ni sotava na dredre e lako tiko mai. Vata kei na experience ga, vata kei na exposure au kauta tiko yani. Au lai tolu veimama na yabaki kea tau. Ia. Ia au via wasea ga noqu lako yani kea, vaka au sa qai lai kidava ni sega ni dau dede sara toka o ira na vuli, o ira na vunivola tudei, e. Ya na gauna ni veisau ni matanitu, e. Na gauna au tarogi Mr Pene kina, e, au kila ni levu na veiveisau e caka tiko i ke. Tukuna io. O koya bau balavu taudua. Tukuna sara o koya vei au, e rua na yabaki, rua na vula. O koya lekaleka taudua. Tukuna sara o koya vei au, e vula walu. O yau cuva mada. Au sa tukuna. Ia. Siga tale ga ya au bulia kina, au masulaka. Turaga, ni vukei au meu kua ni lekaleka taudua ena noqu veiqaravi na tabacakacaka ni qele. Au kua niu lekaleka taudua. Ni tarai au yani. Ni bau sivi mada ga na vula walu. Gauna sa sivi kina na vula walu, e dua sara na kena gunu ti na noqu marau. Noqu sa achieve-taka noqu target. Toso tiko ya me sa lai tolu veimama sara na yabaki. Ia. Na 2015. Me vaka ni dau taleitaka tu ga na ka ni rural development, au mani apply-taka tu e dua na application ya, dua na tutu ya. Ka ni veiliutaki mai na CIRDAP, na Center for Integrated Rural Development for Asia Pacific. 15 na memba ni matanitu, o Viti e memba tiko kina. Mani soli sara vei au, au kalougata sara ni a tukuni au na matanitu na gauna ya. Mani soli sara vei au na itutu qo. Koya au lai tu mai kina, au yali tu ina nodatou vanua. Mai na 2016 ki na yabaki sa oti, vula o September na yabaki sa oti. Dua na experience vinaka. Lai base tu ga i Bangladesh, au dau qai vaka ga na tiki ni cakacaka na veitosoyaki tu vei ira na member countries, e? A me tekivu sara toka ga mai Iran, i Afghanistan, Pakistan. Na lako sobu mai South Asia, Southeast Asia. Kei na veimatanitu kece e tiko i loma ya. Dua na vuli levu, dua na experience levu, na exposure levu. Me baleta sara ga na veivakatorocaketaki taudaku ni koro lelevu. Sa qai cegu mai na cakacaka na yabaki sa oti. So era saga tale tiko meu sa toso, me toso tale vakalailai. Baleta o koya me sosomitaki se sega ni macala tiko, o yau sa tukuna ga o yau meu sa gole. Baleta sa kaukauwa tale ga mai na COVID, e. Ia, dina sara. Au sa kila tiko mai Bangladesh. Ia. E sega kina na qele. Sa dina. Au sa vinaka ga meu qai lai tauvi COVID ga ena noqu vanua i Viti. Ni ga ni ko tauvi COVID qo i Bangladesh, de qai dua na ka e monati au ni sega na qele ke o ratou na viritaki au meu lai ciri tu ina Bay of Bengal. Isa. Isa, vinaka ni sa lesu tale mai, sa rogo ga mai semati tale na veiwekani. Au dau tukuna tu ga vei ira ni da dui tovo tu dua ka, au na lesu ga. Meu sa toso tiko na gauna, na yabaki, meu sa toka voleka ga kei ira na wekaqu, o ira na buluti au. Aya, e vaka e dei tiko vei au ya. Dina sara. Sa totoka. So I have to get connected to nature. Yes. Dina sara ga. Vaka na qele, ira na wekaqu, na vanua. Sa. Wow. All those values, e? Ia, na values, e? Na vanua ga da susugi mai kina, ia. Dina sara ga. Au mani vakasamataka tiko na nomu tukuna qori, nomu sa, nomu a lai tu i Bangladesh. O lai matataka tu na tini ka vica, 14 na matanitu, e? 15, matanitu lelevu. Ia ni o lesu mai, ni o pasitaki Korovuto, o na sega ni guilecava rawa na veidogodogo i kea, se vakacava tau? Tau, o yau keu lako kina qo, meu lai ruruku se cava, au na sega ni sese. Isa, na rai toka mai na qari, ena tukuna mai, isa, na yava qo sa dede keimami qai raica. Io. Ena dua na gauna au sa dau gade tiko kina na gauna qo, kila ni ratou vakarorogo tiko mai. Meu, o koya mo lesuva tale na wai ni yavamu, e. Isa. Mo lai tovolea mo lako tale veidogo ya, tabuka, vaqaraqari, na kuka. Na kuka. Lako tale i sali, mo raica na kena duidui. Kemudou lai kolo beka ya i so ni sali. Dina. Tale mada ni sa tu kina na otela qo, e. Dina sara. Qo au a kolo beka kina. Isa, totoka vakaoti na rai lesu, e? Na rai lesu. Au kila ra kaya mai so na beka ya. Isa, e dua qo sa yali, sa qai basika tale mai. Io. Io. So ra dau tarogi au, meu vakacava. Au dau tukuna tu ga o yau na gauna qo. Sa sega ni vaka ga. Eda bula ga, lesu tale mai na koro. Amen. Ka kece eda vinakata tu, ka mo da sa lesu oti. Sa kamikamica tu ga na gauna qo, mo sa bula vata ga kei ira na veiwekani. Mo sa bula vanua ga ina koro, na veisemati tu, e? Veisemati tu, ka dina sara. Isa. Vinaka vakalevu tau nomu tukuna tiko qori na veisemati na koro, na nomu sema lesu tale i vanua. Me baleta na nodaru yasana o Serua, na cava mada na nomu rai kei na nomu yalo ni veitokoni o sa nanuma se o sa cakava oti na nomu cau ki na nodaru yasana ena vuku ni valenivolavola ni yasana. Rawa ni wasea mada eso na nomu italanoa ena vuku ni nomu navunavu se na veika o sa cakava mo cau lesu ki na nodaru vanua? Io, vinaka tau, au rai lesu, au vakavinavinaka vei rau na noqu itubutubu, au gauna mo ni a davo mai na idavodavo ka kece lako tiko yani, a semati tu ga ina vanua. A sega vakadua ni dua na vanua i kea me a cagutu kina. Kila ko tu na ni keitou lako ga i Nadia, lako mai na qase. Lako mai na koro, ia, vaka tiko ya. Ia na noqu cakacaka tale ga, ni vaka ni rau sa tiko mai vanua, au dau semati au tu ga ena vanua, e. Au gone ni vanua. Susugi au na vanua. Ia. Na ka dredre au sota kaya, veivuke tale ga na veisusugi na vanua. Au kila tiko dua na gauna ya, mai Valelevu, o Vunivalu na gauna ya. Sa lai moku oti loma ni Valelevu, keimami so na gone vosa levu. Sa mokota oti na duru lelevu vaka mai Valelevu na gauna ya, vale vakaviti. Keimami dau kacivi. Io. O iko cakava qo, cakava qo, vosataki. Qo keimami dau lako kece lai dabe. Tubutubu kece. Ira na qase ni vanua. Qai vosataki keimami qai moku. E via vatu ya. Koya noqu vu ni tukuna tiko ni ra veivuke tale ga na vanua. O Tai, o Kuga, o Nita, o Gwaji, ra veivuke kece tiko ina susugi, na veisusugi. Au vakabauta sa duatani toka vakalailai na draki na gauna oqo, e. Na veisau, e? E vosa mai o Kugalevu. Sa duatani toka na varai mai vei ira na tina se tama, e. Ia vei au noqu rai a susugi au tale ga na vanua. Sega ni o Korolevu ga, ratou tale ga na yavusa Veitikevi, ratou mai Burenitu, e, ni da sa veiwekani tu. Au lai susugi tale ga na mai Vunaqaro, na vanua mai Korovuto. E, na au lai koronivuli, na koronivuli mai Navatulevu. So na veisusugi ya. Veisusugi tale ga mai na vanua vakaturaga mai Nawaka. Na tu Nawaka, au a lai vuli na nodratou koronivuli, a raici kina nodratou qele na Nadi College. So e bibi tiko kina koya na vanua. Au a raici au sega wale ga ni o ratou na noqu itubutubu, biological. O ratou a lako mai, rau a lako mai na dua na vanua rau a susugi mai kina. Mai Vaturu, mai Korolevu. Vanua drodro kina na sucu kece qo sa qai susugi cake kina. Koya tau e dau bibi tiko kina meda, kena vosa vavalagi, we must acknowledge that. Ia, sa. Ia. Meda vakabibitaka tiko, e. So koya gona ya, na noqu lai, noqu cakacaka tiko, au semati au tu ga na vanua, ina ka ni veivakatorocaketaki na koro, na development na koro. Dina niu sa lai vunivola tudei, au se toka ga i kea. Au lai manidia sara tu ga na koronivuli, o Ratu Latena Ra. Ina na gauna au vunivola tudei tiko kina. Au manidia tiko ni koronivuli na Ratu Latena Ra. Au lai chairman tale ga ni bose ni yasana. Na gauna au a vunivola tudei kina. E sega ni wili kina o koya na levu ni soqosoqo, na komiti, o lewa na cakacaka, e. I kea au sa dau tukuna tu ga o yau e one, ni lako mai e dua na ka e dodonu meda cakava, e sega ni dodonu me minus e dua. E? Au dau tukuna tiko one plus one equals two. Sa tiko vaka e dua, ni lako tale mai na dua, me rua. E sega ni sa lako, sa tiko vei iko e dua, qai lako tale mai e dua, iko sa minus taka ko sa tiko vei iko. Ni balebale a one tiko ga, e? Kena vanua ga e lako mai kina ko na management, e? How you manage your time, how you prioritize it, na matuvatuvatuva kece. Au lai vakaitavitaki au tale tu ga vei ira na youth, na yasana Serua. Ya na tabana ni qito. Na rakavi vei ira na cauravou. Au vakaitavitaki au kina vakalevu, dua na gauna ya sa mai mate, au mani vakaitavitaki au tu. Na kena vakabulabulataki. Ia na ka ga e kauta mai vei au na vakacegu. Na yalo marau, and I'm satisfied. You know? Dina ni lako kina na iyau, dina ni kauta qo. Io, e solia na vakacegu. Ia na noqu vu ni vakaitavi, na noqu vakasemati au tiko ina vanua. Ina yasana. Au marau ni mai gauna sa gole kina mai kuria o tavalequ, e. O Taito. O na ka levu ya. O yau na gauna au a toka kina, au focus vakalevu ena kena gadrevi me vakavinakataki, vaqaqacotaki na veitikina eso. Se beka na kena vosa vavalagi na institutional strengthening. Au a focus tiko i kea. Na ka qai lako mai o tavalequ, qai gauna sa mai chairman kina o koya, sa mai toso sara, sa lai caka na village profile, na IVDP, e? O koya beka ya na noqu vakaitavitaki au tu. Sa. Na gauna ni a va, ni se bera ni tekivu na vatavata qo, ni a va na dua na sere ni Serua. Io. Ai, e lauti au sara ga vaka e tarai au, e. Sa. E dua na sere rogorogo vinaka vei au na dua na gauna balavu vei au. Io, sa. Ni dau yaco na ka qo, it's in your heart, e? Yes. Sa sega wale ga ni mind, it's in your heart, e? Yes. Aya. Da susu ga mai kina. Dina sara ga, dina sara ga, e? What a beautiful way to give back, e? Ni da solia tale na liga ni veisusu e vakayacori mai. E kamikamica, e? Kamikamica vei keda. Io. Levu na gauna e tu tale tu ga na kena dredre, e? Au beitaki yasana qo, beitaki yasana qo, tukuni qo, tukuni qo. Io, keda da kilai keda tiko ga. Na dodonu noda cakacaka, au dau tukuna tu ga, au kilai au ga. Au kila na ka e tiko e lomaqu, na ka au cakava, e donu, e donu mai vua i cake. Dina sara. That's why I'm continuing. Meu sasaga tiko ga meu vukei ira, o ira na neitou. E dredre tale ga vei au meu raica tiko ni bula vinaka tiko o ratou noqu matavuvale. Meu qai raici ira tiko na wekaqu. Me dua na duidui levu tiko na vatagedegede ni bula, e. Io. Io, e vaka e sega ni u yalo vakacegu kina. Dina sara. E lesu tiko ga ina kena teivaki. Dina sara. Ni mositi iko tiko na nomu vanua. Au vakavinavinaka tale ga na noqu lako i Bangladesh, vaka au sa qai vakaibalebale vei au tau na bula, e. Baleta vaka meu sa qai lai, kea meu sa qai lai sucu tale. Io. E sega ni levu tale na cina se rawa e sena qo, se rawa e sena qo, se rawa e sena qo, e. Qai wavokiti au tu ga o ratou sara ga na lako yani i Viti, o ratou le tolu, o ratou dau lotu kece. E rua ra kaulotu yani. E dua noqu tauvu ga mai Kadavu, o Tomasi Raiyawa. Sa. Sa lotu rawa toka yani. So, kalougata ni wale biu tale ga e dua na vanua. O koya meu qai kila vinaka kina na Kalou, e. Se cakacakataka tiko ga qo, meu se gunu sucu tiko ina vosa ni Yalo Tabu. Dina sara. Au saga tiko meu ka baleta o koya qo tau au raica tiko ni da yalomatua kina. Dina sara. Yalomatua, e. E levu na gauna da vosa tu ga na knowledge, knowledge ga, knowledge is a mind, e? Yes. Aya. Ia na wisdom e dua tani toka, it's through the heart, spirituality. Yes. Aya. Ia na spirituality ya, e tiko na sau mai na vanua. Spirituality na noda Kalou bula. Se mata qo, you become wise, e? Ena noqu raica toka au. Ia na noqu raica toka, noqu vakaitavitaki au tu na nodatou vanua mai Korolevu. Vata kei na veiyavusa kece semati tu kina. And I'm proud to be a Seruan. Ia. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Tau, dua na ka na nodra marau tiko qo na sarasara tiko mai. Ni bula, ni bula vinaka, rogorogo vinaka na veitalanoa, e? Ena yakavi ni siga nikua. I vei au mada ga e ciri yawa sara ga noqu vakanananu. Ena noqu vakasamataki Viti, kei ira na luve i Viti, ena yakavi nikua vei kemuni tau ni dua na luve i Serua. O ni sa vuli, ka laki yacova na ivakatagedegede cake ena vuku ni vuli kei na cakacaka. E levu sara na ka eda vulica ena noda veiwasei tiko ena ivatavata qo nikua. Dua tale ga na ka au taleitaka nomu a wasea tiko liu ya na nomu self evaluation, e? Kena yacana vakaperitania, e, na nomu tukuna tiko ya. Ni lako dua na vanua, e, within 3 to 4 years, o raica ni toka kina na quality ni nomu cakacaka, e. E, ni gauna daru tekivu mai kina daru veitalanoa, a tekivu sara ga na vosa ya, nomu a tekivutaka mai na quality ni veiqaravi mai vale. Na veika rau cakava o rau na nomu itubutubu, e tiko e dua na ivakatagedegede ni cakacaka e dodonu mo dou cakacaka kina. Sa totoka dina, e? Rau matanataka sara ga o rau na nomu itubutubu i vale, e? Au dau raica tiko tau na gauna qo, au sa dau raici ira tiko na gone, vaka me ra dau, me ra namaka na sereki. Sereki ni vuli. Vei au mada ga na gauna ya. Au dau, ni voleka mai na sereki, dua na ka na noqu cata, au dau via tukuna vei na sereki, toso yani, toso yani. Me kua na sereki. Me kua na sereki. Io, se na gauna sa sereki, na keitou sa tiko na iteitei vei na qase. Totolo mai na sereki, totolo mai, totolo mai mo cava na sereki. Baleta ya ni da sa kila tu, ni da lako yani, ya sa cakacaka, cakacaka, cakacaka. Au sa raica tu, levu vei keda qo, levu vei ira na gone qo. Se bera sereki, ra sa sereki. Dina sara ga. Ia, sa mai cava na sereki, sa dodonu na tekivu na vuli, ra sa sereki ga. Sa sereki ga. Ia, a cava beka vakavuna ya. Dina sara. Ia. Ka dina. Ia, au dau raica toka mai na yasana ya, e. Nona ya, dua na ka ga au dau gadreva tu. Meu vuli tu me kua na sereki. Sa. Ni sa kila mai ni sa wawa tu mai na tasi me caka. Sa wawa tu mai. Ai, a yadra na vima ni va, me basika ga na rarama, ya mo sa yadra. Ai, dina. Veivayadrati ni selekava ni sa cabolo i na lalaga. Tamata duri kece. Duri. E, cerevu ga na itutuvi, e, mo sa tu cake sara ga i tuba, mo sa gone. E, sa dua na ivakavuvuli ya, e? E, dua na ivakavuvuli ya, au vakavinavinaka ni rau a tea na qase. Qase vata kei na vanua. Au vakavinavinakataka tiko, baleta rau a lako mai, rau noqu kuga, noqu namu, rau lako mai dua na vanua. Rau a susugi mai kina. So, sini rau ga, na vanua tale ga rau cavutu mai kina, e? Amen. Amen. Sa vinaka. Vinaka vakalevu sara tau. Totoka dina, rogorogo vinaka na nodaru veiwasei na yakavi vinaka nikua. Ni se bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa. Dua ga na nomu vosa ni vakadre vei ira beka na itabagone kei Serua era vakarogo tiko mai na yakavi nikua, ena ulutaga ni vuli, na yalomatua kei na kena vakayagataki vakamatau na noda yaubula. Ia, vinaka tau, e dua na ka au via vakawasea meu vakadreta. Ia na, da tarogi keda vata kei keda, o cei o yau? So, meu kilai au. Kena ibalebale na noqu kilai au, au kila na noqu bula vakavanua. Kena ivakarau taucoko. Vata na kena itavi. Meu kila na bula vakayalo. E, self reflection, meu na kilai au tiko na noqu bula vakayalo. Meu kila na ka au kila ena vuravura oqo. Knowledge, e? Meu kilai au. Baleta niu sa kilai au, e rawa ni qai maucokona kina se rawarawa kina na nomu isema. E, na ledu semati kedatou ina vanua, ledu semati kedatou ina veiwekani, ledu semati kedatou vua na Kalou. Vata kei na ledu semati kedatou ina cola ni gauna o koya. E, those who have the knowledge. O yau sega ni dau qoli. Au sega ni kila na qoli. Au kila tu ga vakalalai. Ia dodonu meu kila tiko o cei e kila. Dou lako ina koro, dou tarogi ira na dauqoli, ra dau vakamacala mai vei au. So I acknowledge that fact that they know better than me. Vata ga kina o ira na teitei. O yau e tiko ga na noqu field. Ia e levu ni da sega ni kilai keda tau, sa nomu kece ga. Sega niu kila na qoli, e vosa mai e dua na dauqoli, me vakamacala na dauqoli, o iko vakacalai koya, o iko sa viavia vakamacala na qoli. Sega niu taro mada. Taro mada. Kevaka da sega ni kila. Se da kila ga vakalailai. Tarogi ira, o ira na kila. Qo da sa qai mai bulia kina na cava. Baleta o keda e tu kece tu na ka eda kila. Ia mo taroga na ka e vinaka, e? Mo kila na ka e vinaka. Ia na ka au via wasea vei ira, kilai iko. Bula vakayalo. E? Kena ikarua ga tau e kena semati tiko. Ena gauna oqo dua na veisau levu, e? Dua na veisau levu na gauna oqo. Na new norm. Sa vakayacana tu na new norm, e? Sa via raica toka vakalailai qo na COVID qo. E? Na kena lako mai na technology. Ia. Ena yaco mai na gauna, we'll have robot farmers. Ra sa na cakava na cakacaka o ira na misini, se ira na technology. O keda? Kena ibalebale e rairai na lutu sobu na cakacaka e gadrevi, baleta ra sa cakava na misini, na technology. Mai Bangladesh, kena ivakaraitaki ga, ratou dau tiko tale na cow doctor, dua na vanua kea au lako kina na Rural Development Institute, na dua na division, me vata kei kedatou, e? Dui tu nodra Rural Development Institute for each division. Tou vakamacala tiko vei au, qai tukuni vei au, meet the cow doctor. Dina. Au raici cow doctor. O koya vaka tu ga na belavu, e? Ia. Vaka au lomatarotaro. Sa qai vakamacalataki vei au na nona itavi. O koya me via vakatogana na sinikoro vei keda. Ia, oqo era operate tiko ga ena nodra community, ena nodra ka, era sa vulica mai vakalailai. Me vaka ni ra kila vinaka na nodra yasana, era dau lako. Dau lako ni dua e tauvimate mai na nona bulumakau, ra lako. Lako lai raica na bulumakau. Ra kila na ka me soli. Ke sega, na nodra mobile. Ra tabaka na bulumakau. Vakau na kena itaba vei vet. O koya e tiko mai na Rural Development Institute, o ira na kena vakailesilesi kea. Se koya e kila. Sa qai tukuna mai o vuniwai ni manumanu na ka me caka. So na ka au via tukuna tiko, sa sega ni gadrevi na extension officer. Ko da tukuna tiko me lako yani kea, o vet me lako yani kea. Kena ibalebale sa na lailai sobu na vet. Ira vuniwai ni manumanu ni sa vakayagataki na ka. Da sa raica tiko qo, sa lako tiko na Zoom. Levu na ka dodonu ka dau vakavulicitaki tu vei keda sa tu ga ena monalivaliva, internet. So na taro levu e tiko, what's the new norm? What's next? Vei au, go back to the basics. Go back to the basics. Basics in life. Nature. Connect with nature. Noda itovo. Na yalomatua ko da dau raica vei ira na noda qase i liu. Sega na ilavo. Era connect vinaka tiko vei na nature and they survive. They are happy. Ia. So noqu rai o yau tau, na veisau e toka, na gauna oqo e smart, e? Everything is smart. Smart technology, smart village, smart qo, smart qo. Rairai na gauna ni new norm qo, ko meda lako yani qo. Sa gauna ni wise. So we need, dodonu meda sa sota kaya se da vakarautaka noda bula ena dela ni yalomatua. Kena vosa vavalagi beka na wisdom approach. Smart approach a sega ni veiraurau na veisau ni bula ni gauna oqo. Vakabibi ni lako mai na technology oqo. Sa gadreva kina to take a, vosa vavalagi, a wise approach. Yalomatua e tiko i loma na Yalo Tabu na Kalou. Ni sa yali ga na Kalou, sa lako mai na veilecayaki. Na rai, e? Ia. Eda na veirokovi. Sa lako tiko qo na climate change kece ga na veisau, ko tukuna tiko, go back to the basics, respect. So vei au me climate change, ke au gadreva me mana to be able to mitigate se cava. Respect the resource owners. Respect the rights of the resource owners. Au dau raica tiko vaka e sega tiko qo. Veivuravura kece qo ra raica tiko e sega tiko. Baleta da kila vinaka tau. Ni sa tukuni mai me maroroi e dua na noda vanua ni qoliqoli. Ai, o keda ga na taukei ni qoliqoli eda dau maroroya vakavinaka mai vei ira na mai saga me ra maroroya, because e tiko i loma me ra na vakayagataka. Ai, o kedatou sega, maroroya sara ga baleta ni datou veiwekani voleka, we are connected. So, mutu vakarorogo koto mai na ledatou, kemutu na dredre. Mutu vakarau tu me qu na veiwasei. Ena kila tiko sewasewa na koto. Me rawa ni da vakarautaki ni kedatou a. Baleta se vakabibi na ledu kawa, era na bera koto mai. Ke a maroroi koto na leda iyau. Ke a vakayagataki. Ia tekivu mai yourself. Ni yalo maku ga. Sa vinaka, vinaka vakalevu tau. O, sa totoka vakaoti na nodaru veitalanoa ena yakavi nikua. Ra vakavinavinaka tiko mai na sivi tiko e 100 vakacaca na mona livaliva era sema tu mai ena veiyasai vuravura, veiyasai Viti. Vinaka vakalevu vei kemuni na vakarogo tiko mai na veitalanoa kei na wekaqu o Tevita Bose Waqa ena yakavi nikua. Sa na mai cava na nodaru veitalanoa tau. Sa soli tu qo na gauna, e tiko beka eso na via vakabula se vakavinavinaka beka vei ira ena vuku ni veisusu o ni a sa cavuta oti tiko mai ya, e levu ra vakarorogo tiko mai qo. Sa soli tu qo na kena gauna vei kemuni tau. Mo ni dua ga na nomuni vosa me sa na mai tini na nodaru veitalanoa. Vinaka vakalevu tau. Vinaka tau, au taumada au na kere veivosoti. Kere veivosoti mada vei iratou na neitou lewe ni yavusa. Ratou na mataqali kece na tukani. Au a cavuta cala vakalailai. Mutu vosi au. Mutu vosi au, vabibi sara qu kere veivosoti vei kemutou. Na lequ tamata oti a donu na yaca ni ledu mataqali. Kere veivosoti tale ga ke baleca toka na ka au tukuna. Vei kemuni na turaga na marama, vei kedatou na ledatou, qu kere veivosoti. Ia vakavinavinaka vakalevu. Vakavinavinaka vakalevu na veisusugi ni vanua. Keru Cavutumaki o Tai, o Namu o Kuga, vata qai ni a na vanua drodromaki ena sucu, qu cavuti a devu, vakavinavinaka vakalevu. Vakavinavinaka na yavusa. O kemudou veitokoni muni tu na lequ cola mai rara, mai na vanua, na lequ cola vavuli, na lequ cola vacakacaka. Vei kemuni na qasenivuli, vei kemuni na liutaka noqu liuliu tu na dua na gauna, na gauna au cakacaka voli kina. Vei kemuni na noqu icaba, dina ga ni dau qito, da veiwali tu, io, au vuli tale ga mai kina vakalevu eso na veika ni dau vakayacora. Au sa vakavinavinaka kina vakalevu. Au vakavinavinaka vei ira na talai ni Kalou. Ni vosota eso na gauna na sega ni dau rokovi tu beka na nomuni dau kau tukutuku vinaka. Ia au sa vakavinavinaka vei kemuni na lotu. Vakabibi tale ga na lotu Ekelesia. Mai Wairiki, vaka lai levu sara na ka au lai rawata mai na koronivuli mai Holy Cross. Na kena soli vei au na opportunities i kea meu lai liutaka sara na koronivuli na dinadinati, na trust. Soli kina vei au meu liutaka na koronivuli mai kea na loma ni rua na yabaki. Dina ga niu sega ni lotu Ekelesia, au lotu Wesele. Au sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni mai vua na turaga bete me lako sobu mai na lewe ni lotu kece. Vavakoso ena nomuni veivakabauti. Na vakalevu na matanitu, nomuni solia vei au na dua na gauna, via 31 na yabaki meu cakacaka tu vakamatanitu. Mo vakavinavinaka vei kemuru na vusa. Na lemuru solia kena gauna vinaka vei au meu mai veiwasei ke. Vakavinavinaka vakalevu. Keu mani laurai ni vaka au tukutukuni au, ni vosota e yasa ni noqu inaki. Au wasea ga na ka au sota kaya me rawa ni da veiwasei kina, me rawa na toso cake, rawa kina bula vinaka, bula marau. Ni sa tiko saka sa koya beka ga ya na veika au via gadreva meu wasea. Vakavinavinaka. Sa vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara tau, vinaka vakalevu keimami vakamuduo, na vakarorogo tiko na yakavi nikua, na nomu gole mai, mo mai dabe vata kei keimami, me da veitalanoa, da veiwasei. Levu sara na ka keimami vulica, na vanua o gole kina, na vanua o lai qasenivuli tu kina, na nomu a laki cakacaka tale ga i Bangladesh, nomu sa lesu tale mai qo, keimami marautaka ni o solia tu na nomu kila ka, kei na nomu gauna mo mai dabe kina vei keimami na yakavi nikua. Me keimami bau vulica tale tu ga e vica tale ga na ka lalai mai na nomuni taqa ni veva. Me keimami bau yalomatua tale tu ga kina, vei keimami na vakarorogo tu. Keimami sa nuitaka tu ni na toso vinaka na nomu ituvatuva ni yabaki qo kei na vo ni yabaki sa tu qo mai liu. Au nuitaka ni na dua tale na gauna lekaleka mai qo, keitou na qai veisureti tale tu ga yani mo gole tale mai me na mai dua tale na nodatou veitalanoa tau. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu. Muru qai kalougata koto. Sa vinaka vakalevu sara. Loloma sara vakalevu vei iratou i vale. Au kila ni ra vakarorogo tiko beka qo mai Korovuto. Vinaka, vinaka vakalevu mai Korovuto na liga ni veisusu. Marautaki ni tu qo dua na kena, na liga ni veisusu ya, e tu na kena yaga, sa da mai vakavatukanataka tu ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu sara tau, me vakacegu toka. Drau vakacegu, vinaka vakalevu tau, drau moce toka. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Isa, e kemuni na vakarorogo tiko mai, au kila ni o ni taleitaka sara na veitalanoa, na veiwasei ena yakavi nikua kei Tevita Bose Waqa, levu sara na ka eda vulica. Ena vo ga ni 15 na miniti qo, e sa na sema tale tiko mai kina na vuniwai ni vosa o Paul Qereti ena nona mai wasea tiko na nona vakadidike ena vuku ni vosa mai na vanua vakaturaga o Serua. Ni qai sema mai, vinaka vakalevu sara, ni moce toka mada, moce toka tau. Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu tau, vinaka, moce. Moce, moce. Moce.